Édé siko jeba yo. So nogin poro tíné tani na, arígém imapé. So nogin poro tíman tani sé, arígém ila, okkosi muilo nai, nolu kokki. Okko dé sibe, okko dé no, nogin poro tíné na, sup lagi mara, ané bulukké. Nolu líné apongém tíla ma ngolu kampon apong típé lagi, yakar apong típé lagi ngolu. Líné apong ngolu lagi tíla mara, okko dé no, na okko dé saro ne no. Besiko jeba yo, nok ao kom na siro masudak mílo, nok ao dok agom apirko siro tatpaye. Odok kadilo ngom nasan bai ekdom rebi maiji, odopé ngom alam gítam na, ajjokosi nuri yok, aro ajjokosi mali yok kindon. O, ter bema nasan bai ekdom rebi mangam na, abunam nasul duna ye mamlo. O, tera ngo rebi mala nasan bai ekdom, nok ba rebi mangam ngo rebi mala, kapé endagom, arík gosem jere tene otera ingabo pole arík sém, kapé endagom, ladupé arík dém ingam gela, nasan bai ekdom rebi mala. O, tera nok langkoro, ko